Ҫуллахи кунсене ачасем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче чылайӑшӗ лагерьте канма ӗмӗтленет. Кӑҫал лару-тӑру ытти ҫултисенчен урӑхларах. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе лагерьсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Анчах та ку малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх кӑна-ха. Республикӑри лагерьсем пӗтӗмӗшле илсен ачасене йышӑнма хатӗр. Вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ. Лапамсене тирпейлесси, Тавралӑха илем кӳртесси, хунарсене тӗрӗслесси. Шупашкар ҫывӑхӗнчи Бригантина лагерьте кану вӑхӑтне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Иккӗмӗш хутран анма тепӗр хушма пусма вырнаҫтарнӑ. Ӗҫсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тӗпе хурса пурнӑҫланӑ. Медицина пӳлӗмӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ачасем тӑватӑ тапхӑрпа канма пултараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче килекенсем телефонпа усӑ курса мультфильм ӳкерме вӗренӗҫ. Иккӗмӗш сменӑна Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халаллаҫҫӗ. Ачасене кунта вӑрҫа хутшӑннӑ пионерсемпе, вӗсен паттӑрлӑхӗпе паллаштарӗҫ. Виҫҫӗмӗш сменӑна килекенсен ҫӑлтӑр пулма хатӗрленмелле. Ачасем тӗрлӗ ӑмӑртусене, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнӗҫ. Чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, чӗлхине вӗренӗҫ. Пӗҫерме кӑмӑллакансене юлашки сменӑра кӗтеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхсен апат-ҫимӗҫне хатӗрлесе тутанса пӑхӗҫ пӗчӗк поварсем. Хулари лагерьсенче кашни сменӑра 540 ача канма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев.